Ассаламу Ӏалайкум. ХӀокху таханлера видео тӀехь суна шуна вай массара пайда эца мегар долуш чӀогӀа дика доӀа довзийта лаара. Хьадис тӀехь боху вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: цхьаммо дийнахь хӀара доӀа даггах цунах теша а тешаш дой, цу дийнахь суьйре хиллийта цунна валар нислахь а, ялсаманчуьра нахах хир ву и. Цу буса даггах теша а тешаш цо и доӀа дахь, юха Ӏуьйре хилли цунна дӀавалар нислахь а, ялсаманчуьра нахах хир ву иза. ХӀара ду шуна хӀара доӀа. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي، وأبوء لك بذنبي، فاغفر لي، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Ас кхин а шозза доьшу шуна. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي، وأبوء لك بذنبي، فاغفر لي، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي، وأبوء لك بذنبي، فاغفر لي، فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Шуна ма-хаззара, Ӏамалур доцуш деха доӀа дац хӀара, хала доӀа дац. Дала шен дуьхьа Ӏамочунна гӀо до. Цундела Дала аьтто бойла шу хӀара доӀа Ӏамадеш. Цу везачу АллахӀ Дала вай массо а цу ялсаман чохь вовшах тухийла, ялсаман хьеший дойла Цо вайх. АллахӀ реза хуьлда шуна хӀокху видеога хьовсанна а, ладогӀанна а, вай массара пайда эцийла кхунах. Ассаламу Ӏалайкум, марша Ӏойла, Ӏадика йойла.